Andri , mis sa teed ? Mina näitan sulle karjäärimängulaadi . vaatage tere . ehk siis WRC 8 on kõige rohkem saanud kiita oma karjääri pealt , tähendab karjäärimängulaadi tõttu , mis me siis eelmises split screen videos ka rääkisime , et on vist otseselt varastatud Codemasters F1-st . Selles mõttes varastatud on palju öelda , aga väga-väga sarnane . aga mitte karjäärilaad , vaid tegelikult ainult see nii-öelda skill tree . Et ega muidu ta on ikkagi erinev , et ta on , ma ütleks , et jah , noh , see on ikkagi väga sarnane . see erinevus tekib sellest , et F1-s on ikkagi väga palju sõitjale nii-öelda suunitletud asju karjäärilaadis . aga siin on nagu see kogu tiimi haldus rohkem . Ehk siis siin ongi , et on savings , jackpot , saad nii-öelda mehaanikuid arendada . siin on mingid turbo resistance'id . ühesõnaga , ma olen lihtsalt tegelikult ausalt öeldes neid kogemuspunkte siia pannud ja mitte analüüsinud . neli jala nagu lihtsalt . siis siin on minu crew management . siin on mul meeskondasid oi-oi kui palju . ma olen vist nüüdseks , mõtlen , kolmas hooaeg , mis käib mul hetkel . Teise hooaja ma sõitsin OT Racing us ehk siis Saaremaa väikses rallitiimis Ott Tänak , ta ongi tema tiim on ju . siin on , järgmine ongi mul Korsika ralli . Mis mulle iseenesest kõige rohkem nendes mängulaadides meeldib , on sihuke asi nagu Extreme Challenges . vaatan , kas ma siit ei saa seda , ma peaks Türgi ralli , see Korsika ralli läbi sõitma , aga ma ei viitsi seda sõita praegu , see on nii pikk . ühesõnaga , Extreme Challenges on siis sihuke asi , kus sul on katkine auto , vihma sajab , äike ja siis sa pead , ja siis sa pead võimalikult kaugele jõudma ja see tegelikult on nagu räigelt uus . kui F1-s on tegelikult niimoodi see , et seda nagu noh , practice'id on enne sõitu kaks tükki , no tegelikult kolm , siis seal nagu toimub kogu see aklimateerumine rajaga ja tingimustega ja sõidustrateegiate . no siin mul jäi ka pooleli see . aga siin on nagu ta natuke teistmoodi , et aga minu meelest on nagu need treeningu või testid , et siin on nagu natuke liiga lihtsad . sa saad need alati enda jaoks keeruliseks teha . seda ka . sõidad silmad kinni näiteks . No, minu meelest nagu on nagu natukene mõttetu lihtsalt . ära prantslane ole palun , kellele ei meeldi prantslased . India . muidugi , ma arvan paremini , level 3 . see peab klaviatuuriga kirjutama . nii , ja siis siin on nagu UX-iga on mingisuguseid nalju tehtud . Permacrash , okei , las need siis olla medium . ehk siis põhimõtteliselt siit ma valin ju selle , kui millise nagu raskusastmega ma hakkan mängima . ehk siis , et kas ma nii-öelda tahan sihukest mingit sissejuhatust saada või ei taha sissejuhatust saada . Võtame korraks Junior WC , teeme kiiresti selle asja läbi , sest ma tahan sulle , tahan vaatajatele näidata Extreme Channels , challenge eid . aga no muidugi jah , ma arvan , et ta selle peal näeb parem välja . Xbox One X ei suutnud nagu kõike neid välke , vihmasid , ribadeks auto nagu normaalselt ära handle ida . kas see on see Pexi või , kes räägib ? on vist jah , tundub , et sarnane on , ma arvan , see võib olla ka , et ta on lihtsalt sarnase tšiki leidnud . ma arvan , et tal ei oleks aega siin veel . no aga siis näitame natuke teste , niikaua kui jõuame siis selleni . esimene testsõit on ülimõttetu , sa teed ringi . mulle meeldib see , et sa panid nagu skip , aga ta ei skip'i seda . jumala useless . kui sa üldse selle nupu sinna paned , davai . jah . pane silmad kinni , ma juhendan sind . no nii , mõtle kui pidurda . no hakka pidurdama , keera vasakule . nii ei saa . nii ei saa välja sõita . sa pead ikkagist aru saama , nagu kaardilugeja peab tunnetama sõitjat . no absoluutselt . aga kas sul praegu pult ka väriseb või ? et põhimõtteliselt sa saaksid ka sõita või ? ma ei tea . ega ma väitan lõppe . ma ei tea , kas see oli . ei , ega midagi sa teed praegu . nii . saangi jah . vaadake tore . aga see on nagu lahe , et kui sul on kaks pulti ja siis mõlemad töötavad . nüüd ma sain küll alla 27 sekundit , mis sisetunne ütleb . peaaegu oleks ilus olnud . no okei , sain alla 27 . see tuleb jah , tuleb täitsa hästi . väga hästi . ma sain hakkama sellega lõpuks . nii , aga nüüd meil vist järgmine tuleb ju ka treening .
kas seda skip ida saame? Ma nüüd teen siis ise pingratust jälle. 24,5 sekki on selle aega. Ovali sõite. Autol minekud küll ei ole. Anna see on ju natukene kurva pole väga peaaegu väga... Ei, see on igas seal, ei. Mis kõikide see kõradi ralli mängis, et skuumahu palle topitakse kõik kohad täis, näe. Alates Forsades, kui on F1 ja WRC, on kuumahu palju kõik kohad täis, näe. Nagu siit tegule teha, et see arvet... Tuli väga 25, väe? Kui päris kehvasti läks, jah, sul see tundub, et ka see ringi laabus on palju. Tuulta! Auto veel terve ära muretsa. Treeningis äkki läheb hetki. Te vist nagu läheb, aga... Mis te näite nüüd palju aeg? 22 või? Jah. Aa, no, see on läbi juba. Nii, kas me nüüd saame näidata, kui me saime omale uue tiimiliikme, mehaaniku? Eli. Päris palju meeli saab. Jah, aga see ongi see nii-öelda esimese rallini vesti peale seda nagu jääb suht väitenaks. Võtta skip ikkagi. Või lihtsalt võtta kuit kohe. Kuit iskab välja mängust. Iskab või? Jah. Miks see sinna pandud? The fuck? Ma panen endale siin teised tüübid ka ära, jah. Anisa, Nikolas. Nii. Kalender. Yes! Nüüd on siis see, mida näidata. Ma saa seda ära panna. Andri, räägi, mis see on? See on minu lemmik mängula karjäärimängu laadis. Extreme conditions, kus on auto katki, ilm on halb ja kõik on halb ja seab, et suutma. Kaugele sõita. Jah. Nüüd siin proovib seletada ka need asja, aga... Ei oska hästi. Sa palju mängiksid seda seest vaates. Okei. Siis ei ole nagu mitte midagi näha. Nii. No. Jälle teata või? Mul küll teatab. Proovi nüüd, et sa sõid. Võt, väga hea. Nüüd nagu saab siin õige pildi jätta. Aga pane kojamehed ka palun tööle, muidu on veel keerulisem sõita. Võt. Sinna see läks. No ei, auto, ma ei toivud minna. Ma aatsin teema, et ma tahtsin. Oogu. Auto on katki, kule. Tõesti, jah. Kassar töötab, või? Natuke nagu võttis kassarit. Ta on natuke nagu... Ta ei tööta, aga ta toetab. Toetab tiivalt. Jah. Ja siin on üks kassari kõrv. No jah, nagu lõpuni ei lähe, jah, selles osamad kefasti. Aga need on nagu tõesti sellised asjad, mis panevad räigelt proovile. Noh, kui sul on graafika põhja, siis kogu see torm ja äike ja see on nagu, noh, ta näeb räigelt ja välja ka. Ai, näed üks ratas läks vähe vilt olla. Sul mõlemad esirattas on praegu natuke päris palju vilt olla. Päris hästi võiks. Üllatavalt hästi võiks. Red Rallis, et see on ka vist siis... Türgi on see praegu. On või? Jaa, nägin isegi Türgi lippu. Näe, avis reklaam oli, jah. Noh, täis kaasi kohaga. No näed läbi. Noh. Palju õnne, edukalt lõpetatud. Aitäh. P-katt on käes nüüd. Aga neid vist, neid extreme conditionid minu mõelest vist väljaspool karjääri sõita ei saa. Või tea. Või vähemalt ma ei ole nagu... Aga quick race'is sa võid üks kõik, mis nii olemast ikka või tingimised asjad. Noh, jah, aga sa ei saa nagu autotuma niimoodi katki jaos panna kohe. Annes seda küll, jah. Nii, saadab meile e-maili. Vas olla. Ühesõnaga, selline on karjäärimängulaad ja see on see, millele mina olen siin mängus kõige rohkem tunde alla pand. No näed. Korralikult ikka. Ma võtan ka selle värsti ette, ma luban.